Bahari ya Kereng ende, Yvonne Adhiambo Owuor. Roho ni mgeni. Ili kuvuka bahari kubwa kuelekea kusini mwao, Kereng ende wanaofukuzana maji pamoja na mababu zao huko kaskazini mwa India walikuwa wamepanda upepo wa asubuhi kati ya msimu, mojawapo ya maeneo ya mvua ya masika Matlai. Siku moja katika mwaka wa 1992, vizazi vinne baadaye, chini ya mawingu meusi zambarau, viumbe hawa wa muda mfupi walitua mikokoni, pwani ya kusini magharibi ya kisiwa cha msichana mdogo. Matlai ilishikana na mwezi ulokamili unaometa kuchamsha kisiwa. Wavuvi wake, manabii, wafanyabiashara, mabaharia, wanawake wa baharini, waganga, waunda meli, waotaji ndoto, washona nguo, wenda wazimu, walimu, akina mama na akina baba, wakiwa na msisimko waliokisi bahari ya rangi kijani iliyochanga na samawati inayotiririka polepole. Jioni ilitanda kisiwa kikubwa na chenye huzuni zaidi katika visiwa vya Lamu. Kitembea kutoka Siu kwenye pwani ya kaskazini, akisimamisha uvuvi wa kizingitini meli kabla ya kuruka kusini magharibi ili kuvuka mji wa Pate ambao ulikuwa tayari unaoza polepole kutoka na tamaa zisizotarajiwa. Iliyojeruhiwa kwa vitendo visio na mwisho vya hila, kuzingirwa, vita na udanganyifu, kama kisiwa kwamba zilizomo. Mji wa Pate ulikuwa alama wakati upweke. Mbingu ilimwaga mwanga hafifu nyekundu juu ya umati wa vizuka wachafu waliolala ugomvi, utukufu uliopotea, barabara zisizoonekana na milenia ya zamani njama. Mwanga hafifu uliopenya kwenye mapango ya kale, makaburi na magofu, na kuashiria kwa watu ambao walikuwa tayari kuishi pamoja na msiba, wakiamini kwamba wakati huo ulibadilisha hata msiba kuwa mwangwi. Ndani kabisa ya Pate, jogoo aliwika, na kutoka kwenye kina kirefu cha anga, sauti ya adhana ilizidi kusikika. Upepo wa bahari uliupeperusha mtandio wa msichana mdogo na kudhihirisha nywele zake nyingi nyeusi zenye mafundo mithili ya mawimbi na kuufinika uso wake. Akiwa ndani ya maficho yake humo mikokoni, mtoto mchanga mwenye umri wa miaka 6 aliyevalia nguo kubwa yenye maua ambayo itakuwa kiasi chake kila akikua, alitazama mawingu mazito ya dhoruba yakivuma bara. Aliamua kwamba hizi zilikuwa nyayo za shetani. Shetani ambaye hatua zake ziliacha alama za mwanga rangi ya pink kwenye mbingu. Maji ya bahari yalimrukia magotini na miguu yake isiyo na nguo ilizama kwenye mchango mweusi, huku akiwa amemshika kiumbe mwingine mwenye kukwaruza, paka mchanga mchafu mweupe. She was betting that the storm, her monster, would reach land before a passenger-laden dhow now muddling its way toward the cracked wharf to the right of her. She held her breath. Homecomers, she called all passengers. Wajio. The child could rely on such homecomers to be jolted like marionettes whenever there was a hint of rain. She giggled in anticipation as the mid-sized door
with big kidude painted in flaking yellow eased into the creek. Scattered soft raindrops. The thunder-spirited rumbling caused every homecomer to raise his or her eyes skyward and squawk like a hornbill. The watching girl sniggered as she stroked her kitten, pinching its fur in her thrill. It mewed. "Shh," she whispered back as she peered through mangrove leaves, the better to study the passengers' drizzle-blurred faces. A child looking for and gathering words, images, sounds, moods, colors, conversations, and shapes, which she could store in one of the shelves of her soul to retrieve later and reflect upon. Every day in secret, she went to and stood by the portals of this sea, her sea. She was waiting for someone. The girl now moved the kitten from her right to her left shoulder. Its extra large blue eyes followed the dance of 8 golden dragonflies hovering close by. Thunder. The door drew parallel to the girl, and she fixated on a man in a cream-colored suit who was slumped over the vessel's edge. She was about to cackle at his discomfort when a high and hurried voice intruded. "Ayana!" Her surveillance of the man was interrupted as lightning split the sky. "Ayana!" It was her mother. "Ayana!" At first, the little girl froze. Then she crouched low, almost leaning in the water, stroked her kitten. She whispered to it, "Aithuru, don't mind. She can't see us." Ayana was supposed to be recovering from a morning asthma attack. Binu Munira, her mother, had rubbed clove oil over her tightened chest and stuffed the all-ailment-treating black kalonji seeds into her mouth. They had sat together, naked, under a blanket, while a pot of steaming herbs, which included eucalyptus and mint, decongested their lungs. Ayana had gulped down air and blocked her breath to swallow 6 full tablespoons of cod liver oil. She had gurgled a bitter concoction and been lulled to sleep by her mother's dulcet do, do, do. She had woken up to the sound of her mother at work, the tinkle of glass, brass, and ceramic, the aroma of rose, clove, langi-langi, and moonflower, and the lilts of women's voices inside her mother's rudimentary home-based beauty salon. Ayana had tried. She had half-napped until a high-pitched sea wind pierced and scattered her reverie. She had heard far-off thunder, but she had pinned herself to the bed until the persistent beckoning of the storm proved irresistible. Then she had rolled out of bed, arranged extra pillows to simulate her body, and covered these with sheets. She squeezed out of a high window and shimmered down drain pipes, clamped to the crumbling coral wall. On the ground, she found the kitten she had rescued from a muddy drain several days ago, stretched out on their doorstep. She picked it up and planted it on her right shoulder, dashed off to the seafront, and finally swung north to the mangrove section of the creek, from where she could spy on the world unseen. "Ayana!" The wind cooled her face. The kitten purred. Ayana watched the dhow. The cream-suited elderly stranger lifted his head. Their eyes connected. Ayana ducked, pressing into the mangrove shadows, her heart racing. How had that happened? "Ayana!" Her mother's voice was close. "Where is that child? Ayana! Must I speak to God?" Ayana looked towards the boat and again at the blackening skies. She would never know what landed first, the boat or the storm. She remembered the eyes that had struck her. Would their owner tell on her? She scanned the passageway, looking for those eyes again. The kitten on her shoulder
pressed its face into her neck. Ayana! Haki ya Mungu! Ai! Kisauti nyororo yenye mshtuko ilisikika kutoka upande wa kushoto wa mikono. Hai, mbona mwanangu, mbona wanitesa? Karibu sana. Msichana aliwacha kujifinika na kupitia maji ya bahari yaliyokuwa yametoka na kufika sehemu wazi funguni. Ayana akadanda jiwe baada ya jiwe, paka wake mdogo akiwa amemwambata shingoni. Alitoweka. Yule mgeni asumfahamu, mtu wa Nanjing, aliona kiumbe kidogo kikipaa kwenye mbingu nyeusi. Kilizunguka na kuanguka chini kama tawi la mti uliovunjika. Wakati akifanya hivyo, kicheko cha sauti kilimtoka. Wasafiri wenzake walimwonea huruma kwa maradhi yaliyomkumba kutokana na bahari, huku wakimtazama wakiwa hawana raha nyoyoni mwao. Ilikuwa si jambo nadra kwa maradhi ya baharini kumfanya mwenye akili timamu kushikwa na wazimu. Yule bwana alilenga macho yake ardhini, huku uso wake ukionekana makini. Kipande cha nyama kilomea jicho la kulia kiliongeza mwangaza kichwa chake kisonywele, na shingo ilionyesha mishipa yake. Aligeuka baada kusikia sauti ya mwanamke ikiita, Ayana! Matumbo yalicheza. Akiwa na kufika ardhini, alijaribu kukisia urefu uliokuweko baina ya chombo na gati ya kushukia, huku akitumaini kuteremka chomboni muda usiokuwa mrefu. Dakika 15 baadaye, akiwa amevalia vazi linalopwaya, mgeni alishuka chomboni. Ilibidi apite maji yenye kina kifupi ili kufika upwa uliokuwa na mchanga mweusi. Licha ya kupata usaidizi ya watu wasiowajua, aliteleza. Mikono yake iligusa michanga. Alivuta hewa ndani. Mlio wa mashetani ilisikika. Hapa ndipo palipotoka minong'ono ya wale waliokufa mbali na kwao, na kwa muda mrefu hawakutafutwa wala kukumbukwa. Aliona mkono mweupe usoni mwake. Aliushika. Mmoja wa baharia alimsaidia na kumpa mkoba. Mtu alisikika akisema, itifaki imezingatiwa, na mara akamfanyia dhihaki kwa siri. Msafiri alipepesa, huku akiwa hajisikii huru, wakati amefinikwa na kutekwa na harufu nzuri udi za usiku. Pumzi zilitoa harufu ya machungwa, zeri iliyonukia, na harufu ya kijasho cha baharini kilichochanganyika na upepo mzito uliopasha moto mifupa yake. Alidhoofu na kuvuta pumzi. Aligeuza kichwa na kuelekea msongamano na fujo la watu wanaowasili. Alitazama dhoruba ya upepo uliokuwa ukitanda angani. Kulikuwa wapi huku? Alijivuta polepole na kusonga mbele, kisigino kikizunguka kama ambaye vidole vilikuwa vina macho ya mzunguko. Mwangaza mchache ulipiga kwenye ua la pink lilioanguka kutoka kwa muaridi mwitu wa pekee uliotoka kutoka kwa muaridi mwitu wa pekee ulio mwembamba. Mwanaume alipita akipepeseka. Alisubiri lile ua lianguke mchangani ili aliokote. Hapo ndipo alipoliokota na kulitia domoni. Kulikunja kwa mkono wake mmoja, huku mkono mwingine ukitengeneza vitu vya maisha vilioweza kujaza mkobo wa turabai ulioangikwa
mabegani mwake.